sæl og góður og vera velkomnir í frétta og umræðu þáttinn 21 á fimmtudagskveldi. Já, og helstu fréttir dagsins eru frá WOW air þar sem að það barst rétt fyrir hádegi. Frétt þess efnis að Skúli Mogensen hefði sagt upp alltaf 400 manns hjá félaginu sem reyndar í hlutastörfum, en hann hefur eytt deginum í að útskýra fyrir fólki og tala við það hvað var á seyði, og hann er farin að tiltaka ýmis mistök sem hann gerði á leiðinu og segist hafa mist fókus og það er nú kaldhæðnislegt þetta lífstundum því að þetta er auglýsingin sem birtist í fréttablaðinu í dag á sama degi, en svona getur lífið verið anstíkilegt. Skarphéðinn Berg Steinarsson, hann ætlar að koma hingað ferðamálastjóri og ræða þessa hluti og rýna í stöðu mála í flugheiminum og svo ætlum við að fjalla fullveldi Íslands, svona út frá sagnfræðilegu ljósi með Gunnar Þór Bjarnasyni, helsta kennimanni þetta fullveldi okkar sem á afmæli. Björn Jón Bragason verður með hann í Beitarstofunni. Við ætlum líka að heyra spjall Snædísar við Pálma Gunnarsson, já, Pálma eina sanna, og hann rifjar upp jólin, hvernig þau voru þegar hann var lítill. Akkurat. Svo ætlum við setjast niður með Sindra Freysinni, ljóðskáldi, hann er að yrkja heim í Þingeyjarsýslurnar sínar og senda frá sér ákaflega fallega myndríka náttúruljóða bók, ef svo má segja, gaman að heyra í honum. Fallegt sindri alltaf. Já, en að fréttum dagsins, þannig að WOW er náttúrulega fyrst og fremst stóra fréttin í dag. Já. Og margt að fjalla í þeim efnum og við ætlum að minna bara á glæsilega úttekt Andrésar Magnússonar í Frjálsri verslun á sögu WOW sem Fuglinn Fönix heitir þessi grein sem eru margar síður í Frjálsri verslun. Jú, það er ennþá að koma út. Jó, blaðið var að koma út, þetta inntak, já. Falleg mynd af Björgúli Jóhannsssyni hérna á forsíðu, er við ákveðin sem hann á að baki og við... Forsíðustúlka Frjálsra verslunar. En margt í fréttum og... Það er góð úttekt í fréttablaðinu sem að Kristjana Guðbrandsdóttir, hinn ágæta fréttakona, gerði streitu. Streita er hættuleg heilsu manna og það er alltaf að koma betur og betur ljós. Heldur betur. Þetta er aðal ástæðan fyrir því að fólk hættur á vinnumarkaði eða fyrir veikindaleyfi og streitan getur lýst sér í alls konar hlutum. Gleymsku, þreytu, pirringi í landa. Og áhugaleysi, svefnleysi. 30% þeirra sem leita til virk starfsendurþjálfunar, starfaði í þjónustu og verslun og 60% forfalla vinnumarkaðum á rekja til streitu, segir í þessari góðu úttekt Kristjánu Björgar Guðbrandsdóttur. En svo er svona skemmtilegasta frétt dagsins er kannski í mokanum. Það er sko jólaskreytingarnar og þetta er alltaf svona árlegt hjá Sigurði H. Guðjónssyni sem er hjá Húseigendafélaginu og við verðum þar náttúrulega svo lengi sem menn muna. En þarna, ég verði eiginlega sko hrósa henni sem að skrifa þessa frétt, Guðrún Erlingsdóttir, og hún segir að hér takist á hófsemdarmenn og ofskreytingarmenn. Og þetta er svona, ég vildi skjóta stúfu með haglabyssu. Fekk það ekki sem sagt. Sigurður orðaði þetta hann í firman og skreytin ofskreyta. Já, og þetta það missa sumir sig algjörlega í þessu. Kostulegar, sko, það er hérna Michelin maður í diskóljósum og þetta er svona afskræmdar fígúrur með spastískum svona og með fullt af óhljóðum. Já, allt á fullu, sko, allan sólarhringinn. En varstu búin að lesa í Viðskiptablaðinu í dag að það verður mikill munaður við Reykjavíkurhöfn þegar þessar stórglæsilegu lúxusíbúðir verða teknar í gagnið og þær innihalda marga hverja snjallheimiliskerfið Smart Home System. Því munu íbúar geta stjórna lýsingu, hitastig og aðgengi að íbúðinni gegnum snertiskjá á veggjum með snjallsíma eða spjaldtölu. Þar að auki verður hægt að bæta við fleiri þáttum við þetta kerfi, svo sem vélknúnum gluggatjöldum og hljóðhverfum alla íbúðina. Íbúar munu svo hafa aðgang listasérfræðingur sem veitir ráðgjöf það hvaða verk hendi íbúðinni og nýjum eiganda. Veistu það, Sigmundur, þetta endar með óskapi. Það endar á því að maðurinn missir alla stjórn á lífi sínu og já, bara eins og í verstu dystópíu, segi ég bara. Svo ég verði nú úrtölum að dagsins. Segðu, en við skulum fara að halla okkur að háborðinu. Það er leita að setjast niður með Skarphéðinni Berg Steinarssyni, ferðamálastjóra, og tilefnið er ærið. Já, það er akkur þá og það voru stór tíðindi sem að bárust frá höfuðstöðvum WOW air og Skúla Mogensen. Þetta er erfiðasti dagurinn í sögu WOW air, segir Skúli við fjölmiðla í dag. Á 400 manns var sagt upp, fastráðnir af því voru 111 og svo eru þarna verktakar og laus ráðnir, en þetta hefur áhrif á allt þetta fólk og miklu fleira. Og Skarphéðinn Berg Steinarsson, ferðamálastjóri, sem þekkir nú flugresturinn líka ágætlega frá því að hafa verið hjá Express, var ekki 2012, Skarphéðinn? Þetta sem að gerðist í dag
Kemur þetta eitthvað á óvart? Sko, auðvitað í dag dökkur dagur fyrir þetta fyrirtæki og alla sem að því standa. Svona uppsagnir eru sem betur fyrir afar sjaldgæfar en það er mjög umfangsmiklar og að koma eftir uppsagnir sem voru hjá Airport Associates, hvað voru það, 230 eitthvað manns? Eitthvað 300, þannig að þetta eru... Já, vellinum út af Vá. Já, þetta er talsveit mikið og síðan en svo sem ábyggla fjölmargir minni byrgjar sem eru líka að taka eitthvað högg út af þessu. En þetta þarf kannski ekki endilega að koma óvart í kjölfarið á því sem hefur verið í umfjöllun og við höfum öll vita það að þetta fyrirtæki hefur átt erfitt fjárhagslega og hefur verið að bregðast við því. Og svo sem ýmsir svona kaflar í því sem hafa verið. Og núna þessi sem er í gangi núna, það er verið að vinna því að fá inn fjársterkan aðila til þess að bætast til hluthafahópinn. Og þegar það hefur verið sagt frá því hvernig fyrirtæki það eru sem sá hluthafi hefur tekið þátt í, að þá eru þessar aðgerðir svo sem þurfi ekki endilega að koma óvart. Það er verið að breyta rekstrinum í að vera svona nær því sem hefðbundið lággjaldamódel er. Já. Fara úr og hætta með breiðþotur á lengri flugleiðum og einbeita sér að styttri flugleiðum með smærri flugvélum. Já, Skúli mitt segir sjálfur, við ætlum að fara í ræturnar, við ætlum að fara í að vera ofur lággjaldaflugfélag. Hann hefur ekki áður verið að tala að vera ofur lággjaldaflugfélag. Er hann að tala þá bara inn í Indigo Partners sem hann er að reyna þá að fá til að kaupa sig? Já, ég vissi svo sem ekki að vera einhver sérstakur munur á ofur lággjaldaflugfélagi og lággjaldaflugfélagi. Já, þetta Indigo Partners, það er svona, kannski ekki allræmt, það er alveg strípað. Já, borgar ekki bara fyrir klóspapír. Ég held að þeir hafa verið mjög trúir lággjaldaflugfélagskonseptinu og sem við erum að sjá hjá fjölmörgum lággjaldafélögum í Evrópu og sem að Vá hefur verið að víkja frá og ég held að það komi ágætlega fram hjá í þessum tilkynningum og í viðtölum við Skúla Mogensen í dag að það er verið að færa sér tilbaka í það módel sem er svona hefðbundið í þessum rekstri. Það er að vera mjög samkeppnisfærir í verði fyrir flugfargjöld en til þess að geta gert það þá verður að halda kostnaði niðri og eitt af því er að stytta flugleggina. Já, en nú virðist sem að allt í einu hafi Skúli séð raunveruleikann því að það er mjög stutt síðan að það var kynnt innlandsflug, beint flug til Indlands. Svo kemur þetta núna bara stutt á eftir. Flaug hann bara of hátt og var hann bara ennþá á þessu flugi fyrir nokkrum dögum? Indland var tilkynnt fyrir mörgum mánuðum síðan og svo var það einhvern veginn svona með popp og prakt þarna daginn. Já, en það er búið að selja í vélarnar og þú voru einhvern veginn að klára það sem verður skalaði niður og þannig að úr því að var búið að tilkynna og úr því að það var búið að vera í sölu í marga mánuði, það var eðlilegt að menn myndu standa við það og ég held að það sé svo sem það tekur langa tíma að selja í flugvél og það tekur líka dálítinn tíma að skala sig niður þannig að mér finnst nú bara merkilegt ef að það er hægt að komast út úr þessu á þetta stuttum tíma. Minn er að það hafi verið í lok janúar eða í febrúar sem átt að hætta innlandsflugin. Já, maður er að heyra af sumum sem hafa verið starfandi hjá Vá og var sagt upp að þau fá að starfa út febrúar, eitthvað svoleiðis, þannig að þá kannski rímar það saman. Já, það getur verið. Það tekur einhver tíma að skala þetta niður og auðvitað einhver uppsagnarfrestir og þannig að þetta tekur einhver tíma en þetta er greinilega það sem verið að fara að gera, að keyra þetta á svona... Trappa þetta niður. Já, á svona stífara lággjaldamódeli. En það er enn einn vinkillinn á þessu máli og það er náttúrulega kaup og kjör þeirra sem að vinna í fluginu og þá flugmennirnir og áhöfnin og allt þetta. Flugþjónarnir, að fari þetta inn í Indigo Partners er ekki við því búið að þetta fólk fái miklu verri kjör og réttindin skerðist og bara við hugsaum út í það? Það veit ég svo sem ekki það eru ákveðnar reglur sem gilda á markaðinu hér og þau fyrirtæki sem eru starfandi á Íslandi þau þurfa náttúrulega að fara eftir því, það eru bara lög og síðan kjarasamningar sem eru í gildi og fyrirtæki komist ekkert upp með það að víkja frá því í einhverjum mæli. Nema flugfélagi sé bara ekkert skráð á Íslandi
Já, sko, verðmæti í þessu fyrirtæki liggja náttúrulega því að þessi skráð Íslandi með flugrekstrarleyfi á Íslandi og ger út héðan. Þannig að alla vangaveltur það að þetta gangi út á það að WOW eigi fyrst og fremst að selja inn í eitthvað kerfi hjá einhverjum öðrum flugfélögum og svoleiðis vangaveltur. Ég sé það ekkert ganga. Verðmætið í þessu liggja í að gera út héðan. Já, flugrekstrarleyfið þá bara sem sé það verðmætt. Já, það er talsvert verðmætt í því og það að vera með fyrirtæki sem í rekstri og það talsvert verðmætt fólkin í því. Hvað sko frá þessum tímapunkti þá á að skala niður, eins og þetta heitir í businessmálinu, að sko það sjá fyrir sér sko hvar WOW endar þá? Hvers konar félag það verður og líka kannski bara stærðargráðan? Ég ekki verið að fara með fyrirtækið aftur í það sem við þekktum það 2015-16 þegar WOW gekk mjög vel og var ekki komin í breiðþoturnar. Það var meira jafnvægi í rekstrinum, sko það var komið upp í það að vera með yfir 70% af farþegunum voru að fara yfir Atlantshafið með enga viðkomu á Íslandi til að skipta flugvél. Þannig að það er að fara það er verið að fara aftur í gamla farið sem gekk mjög vel. Þannig að því leyti er maður ánægður að náttúrulega félagið komist fyrir vind í þessu og haldi áfram að gera út héðan og þá fyrst og fremst og það sem þeir hagsmunir sem ég er að vinna í sem er íslensk ferðaþjónusta að þá held ég að með þessum hætti þá muni WOW vera að bjóða umtalsvert magn af sætum fyrir ferðaþjónustan á Íslandi þó það verði kannski einhver samdráttur. Já, þannig að þú ert þokkalega bjartsýnn á að WOW muni farnast allavega sæmilega. Já, ég meina þetta er vísbendingu það að það sé verið að koma þessu í höfn og ég meina það er búið að vera áhyggjuefni undanfarna mánuði að WOW muni ekki takast þetta. Ég meina það var margir haft þar áhyggjur. Mér finnst þetta benda til þess að það er verið að taka ákveðið skref í átt að því að klára málið. Þó að það sé vissulega Hverjir eru stærstu óvissu þættirnir núna? Já, sjálfsagt það fjármögnunin. Já, ég veit ekki sko, það eru ýmsir kröfuhafar þarna. Takist að semja við flugvélaeigendurna þá er það náttúrulega stór hindrun. En það eru þarna aðrir kröfuhafar, skuldabréfaflokkurinn og einhver banki og eitthvað fleira. Eru það öfl sem hafa verið að þrýsta á Skúla? Og sjálfsagt hafa allir kröfuhafar verið að þrýsta með einhverjum hætti. Já, að gera eitthvað í þessa veru? Ég veit ekki hvort að það hefur verið. Það sem skiptir náttúrulega bara máli það er að hafa rekstrarhæft félag. Og það þarf það hefur verið tap á því og þá er bara annaðhvort að hækka tekjurnar eða lækka kostnaðinn. Og það er sjálfstæði verið að reyna að gera hvort tveggja. Já, akkurat. Er eitthvað sko, því þú varst nú í den, á Iceland Express stjórnandi, er eitthvað í þessari atburðarás og núna sögu WOW núna undanfarnar vikur og mánuði, eitthvað sem minnir á þegar að Iceland Express hætti? Ég veit það nú ekki, sko, það er kannski ekki... Eða er þetta kannski gjörólíkir tímar? Nei, sko, það er náttúrulega alltaf erfitt að vera að reka fyrirtæki sem á í fjárhagslegum erfiðleikum og ég hef bara fylgst með því svona í þeirri umfjöldun sem hefur verið opinberlega og mér sko það er virkilega verið að berjast fyrir því að halda áfram. Já. Og mér finnst að stjórnendur WOW hafi bara tekist ágætlega til með það og ég vona svo sannarlega að þeir sjáu til hans. Já, akkurat. Af því það nú oft sko persóna Skúla er náttúrulega mjög áberandi og kannski getur verið að veikleiki félagsins sé að hann sé of einráður. Já, hann er líka frumkvöðullinn sem hefur byggt þetta upp og hann er líka tilbúinn til þess að bregðast við þessum áföllum með því sem að verður að gera núna. Þannig að Nei, kannski tekur ákvarðanir eða þú ert ekki með nógu marga í kringu það tekur kannski ákvarðanir sem koma bara beint frá þínu hjarta og hvergi annars staðar. Nú þekki ég það ekki. Ég man eftir því að ég átti viðskipti við hann á sínum tíma. Þau var ánægjuleg og uppbyggileg. Þetta er svona kannski frumkvöðla fræðunum að þá kannski eiga þeir til að halda öllu að sér. Jú, nú veit ég ekkert hvernig stjórnun er háttað þannig dagstælega, þannig að svona spekulasjónir. Já, en ég meina þetta fyrirtæki, þetta er flott fyrirtæki og hefur verið að gera marga mjög góða hluti og sem á að gagnast íslenskri ferðaþjónustu. Þannig að
og ég vona að það verði bara til þess að halda áfram í því. Einhver svona lokin, einhver ástæða fyrir neytendur að hafa áhyggjur af því að verðið verði ekki eins lágt og áður? Hvernig má lesa í það? Nei, ég held að það sé engin ástæða þess að gera ráð fyrir því að verðið verði jafn lágt og áður, en það voru bæði félögin að tapa peningum og það getur ekki gengið til lengdar. Þannig að verðið þarf klárlega að hækka eitthvað. En með þessu að komist WOW í gegnum þetta, að þá verður ennþá samkeppni frá þeim. Það svo sem talsvert samkeppni frá öðrum flugfélögum líka. Það eru ýmis erlend flugfélög og flugingar. Þannig að það er talsvert mikið samkeppni til frá landinu og þannig að ég hef svo sem enga sérstakar áhyggjur af því. Þannig verið bara að bakka aftur í tíma og bara búa til stöðuna bara eins og hún var, nema að Ísland náttúrulega svo sem búið að breyta ýmsu, selja hótelin og svona. Erum við bara að fara til ársins eitthvað? Nei, 2016? WOW greinilega að fara tilbaka í það sem að klárlega gekk hjá þeim þegar það var góður hagnaður þarna ákveðnu tímabili þegar áður en félagið fór í þessar miklu aðgerðir að taka breiðþotur og fljúga á fjarlæga staði. Það er glæsilegt að sjá hvað gerist í framhaldinu. Skarphéðinn Berg Steinarsson, ferðamálastjóri, takk fyrir að koma hingað í 21. Takk. Og við ætlum að halda áfram eftir auglýsingar og við ætlum að tala við góðan sagnfræðing Björn Jón Bragason allar að ræða fullveldi Íslands og við ætlum líka að hitta Pálma Gunnarsson, já, þann eina sanna sem ætlar að rifja með okkur jólin þegar hann var lítill. Og svo ætlum við líka að hitta Sindra Freysson, ljóðskáld, verðlaunað ljóðskáld, Sigmundur Ernir ætlar að tala við hann, var óður til náttúrunnar þar. Þannig að það eru margir í þessum þætti hjá okkur í kvöld, þannig að verið með okkur. Gefðu gjöf frá frægustu hönnuðum heims. Epal. Gjafakort í Þjóðleikhúsið frábær jólagjöf. Einræðisherrann, samþykki, þitt eigið leikrit og fleiri skemmtilegar sýningar til að velja úr. Settu gleðistund í jólapakkan. Þjóðleikhúsið. Þorpið eftir Ragnar Jónasson. Dulmögnuð glæpasaga í hæsta gæðaflokki, Veröld. Hugsaðu vel heilsuna. B12X, góður kostur gegn skorti á B12-vítamíni. Fæst nú án lyfseðils í næsta apóteki. Ljósmynda söngljóðabók, líka á Spotify. Já, 75 ljósmyndir og söngljóð, lögin sungin á Spotify. Tindur. Gætum að hjarta landsins. Frábær helgatilboð í Rúmfattalagarnum. 20–50% afsláttur af öllum kodum og heilsukodum. 20–70% afsláttur af öllum jólavörum og jólaljósum. 20% afsláttur af öllum skrifborðum og skrifborðsstólum. Rúmfattalagarinn, aðeins ódýrari. Mannlíf fagnar 1 árs útgáfu afmæli og mælist nú sem næst stærsta helgarblaðið. Þökkum móttökurnar. Valhöll fasteignasala framúrskarandi fyrirtæki sem byggir á áratuga reynslu. Valhöll í Reykjavík, Snæfellsnesi og Höfn í Hornafirði. Ævintýri úr 1001 nótt. Heillandi ævintýraheimur Austurlanda. Sindbad Sæfari, Aladdin og Alibaba eru komnir aftur. Munið eftir Hóls fjallahangikjötinu. Fjallalamb, Kópaskeri. Sagnaseiður eftir Sally Magnússon söguleg skáldsaga Tyrkjaránið árið 1627. Áhrifarík saga átakalega atburði. Tindur. Ívar Hauksson kynnir sérsniðnar golfferðir til Spánar allt árið á Mar Menor. Allar upplýsingar á Facebook. Hvernig væri að renna suður með sjó og fá sér góðan mat og góðan bjór? Fish House, Grindavík.
Smelltu þér á einn notaðan á nýju heimasíðunni notaðir.benni.is. Frábær tilboð bílabúð Benna. Krókhálsi. Er nýja heimilið þitt hjá Heimavöllum? Yfirlit yfir lausar leigueignir á heimavellir.is. Heimavellir, örugg leiga. Sælir sjónvarpsáhorfendur, velkomin í þáttinn. Hingað til mín kominn Gunnar Þór Bjarnason, sagnfræðingur, en nýútkomin bók hans Hinir útvöldu sem fjallar 1918, árið 1918, þannig að merka viðburð að Ísland verður sjálfstætt, frjálst og fullvalda ríki og líka heilmikil aldafarslýsing á Íslandi og þjóðinni á þessum tíma. Velkomin í þáttinn, Gunnar. Takk fyrir. Og kannski, þú byrjar líka bókina á því að fjalla þessa frægu ljósmynd, við getum kannski brugðin hérna upp á skjáinn, það sem tekin af Stjórnarráðshúsinu á þessum merka viðburði 1. desember 1918 og hún svolítið drungaleg í huga fólks en það ekki allt sem sýnist eins og þú kannski rekur í bókinni. Það ekki allt sem sýnist og þessi mynd mjög merkileg og ég held í fram að hún hafi mótað hugmyndir okkar þennan dag meira heldur en flesta því sem að sagnfræðingar og aðrir hafa skrifað þetta því að fólk fær svona tilfinningu að það hafi verið mjög drungalegu dagur en þetta var mjög fallegu dagur, sólríkur dagur, kvöldi voru norðurljós öll loft og bara veður eins og það verður best að hausti til sko. En hins vegar var náttúrulega spænska veikin búin að geisa vikurnar á undan og var ekki alveg liðin hjá. Þannig að þetta voru aðstæður í Reykjavík ekki mjög svona, svona sorg sem lá yfir bænum. En það glaða sólskin og það líka eins og þú talar að Magnús Ólason ljósmyndari, hann hafi mesta basli með að ná öllu húsinu eða allri lóðinni. Ég held í fram að myndin verður ekki eins og hann vildi hafa hana. Vegna þess að styttan af Jóni Sigurðssyni stendur á Stjórnarráðstúninu þarna og hún hægra megin en hún lendir fyrir utan mynd vegna þess að hann getur ekki beint myndavélinni meira til hægri vegna þess að sólin skín úr hássuðri. Og sólarljósið svo sterkt og mörgum fannst þetta miður á þeim tíma því það blasir við kóngurinn sem vinstra megin við húsið, vinstra megin á túninu en það vantar þjóðheitinu. Já, það er það sem Hannes Hafsteini núna. Já, síðan var Jón Sigurðsson eða styttan á honum flutt á Austurvöll sko. En það vantar líka heilmikinn mannfjölda inn á myndina. Já. Það er og það gæti verið að þarna hafi jafnvel verið meiri mannfjöldi heldur en var þarna á dögunum þegar heilli öld síðar var þessum viðburðum að fagnað. Já, það voru, ég held að það hafi verið fleiri 1918, 1. desember 1918, en það var veðrið miklu betra, þetta var svo kalt og mikill næðingur þarna daginn. Já, og vegna þess að þessi hópur sem stendur niður á Lækjartorgi, hann sést ekki nógu vel á myndinni, af því hann beinir ljósopum til vinstri sko. Já. En þessir hörmungaratburðir ársins 1918 svona renna svolítið saman í eitt og ég man eftir þegar ég ræddi þetta við afa minn á sínum tíma þá einhvern veginn virtist eins og í hans minningu að frostaveturinn mikli og spænska veikin renna saman í eitt og Kötlugosið sko. En þetta er ekki alltaf á sama tíma. Nei, alls ekki og þetta hefur bæði runnið saman í eitt hjá þeim sem að upplifðu þessa tíma og voru síðan að minnast þeirra seinna og svo bara seinni kynslóða. Og þá verður þetta einhvern veginn, fólki verður bara kalt þegar heyrir ártalið og ímynda sér að eldgosið hafi staðið þarna mánuðum saman. En frostaveturinn veturinn 1917 til 1918 og frosthörkurnar eru þessar miklu frosthörkur og kuldamet eru sett í janúar 1918 og hann löngu liðinn þessi frostavetur þegar að fullveldi verður og haustið 1918 reyndar mjög gott víðaskvar. Til dæmis eins og þennan sunnudag, 1. desember 1918. Já, og sumarið ekki svo slæmt? Já, það svona upp og niður, það var reyndar grasbrestur víða, kannski hugsanlega út á hörðum vetri, gæti líka verið út á vorrétti sem kom í apríl. Vorið í Reykjavík var mjög gott, maímánuður. Sumarið var svona upp og niður eins og ég segi í Reykjavík en það var örugglega betra heldur en sumarið 2018. Já. Höfum það í huga. Já, en þú einmitt segir svona skemmtilega frá í bókinu, þetta er svona heilmikið lýsing á bæði, svona aldafarslýsing, bæði á þjóðlífi og þessu fólki sem bjó hérna og mjög svona náttúrulega mjög vanþróuðu samfélagi í samanburði
sko nágrannalöndin á þessum tíma og það er líka þetta að reyna að miðla þessari sögu. Hvernig, það hlýtur að vera heilmikill höfuðverkur að koma svo framfæri. Já, það var svona stóri höfuðverkun við þetta, en hluti af þessu, sko ég náttúrulega segi söguna hvernig þetta gerðist, hvernig menn sömdu fullveldi, sem er mjög merkileg saga og dálítið dramatísk saga, því okkur finnst kannski þegar við lítum tilbaka að þetta bara einhvern veginn fullveldi hafi fallið að himnum ofan. En þetta voru erfiðar samningaviðræður sem fóru fram í Reykjavík sumarið 1918 og lá við að slitnað upp úr á tímabili. En svo er ég líka að reyna að draga upp mynd af Ísland á þessum tíma eins og þú segir og fer með lesandunum til dæmis hringferð í kringum landi með strandferðaskipinu Sterlingi til þess að reyna að færa þennan tíma og þessar aðstæður líka nær nútímafólki. Þetta er mjög merkilegur atburður og mér finnst við að vita meira kannski en við gerum Ísland á þessum tíma og þessi ár og þeir menn sem að standa í stafni og semja, þetta er náttúrulega sigurstundin í sjálfstæðisbaráttuna því Ísland verður sjálfstætt og fullvalda ríki, að þeirra var svona fallið dálítið svona í skuggan af bæði stjórnmálaleiðtogum sem voru undan eins og Hannesi Hafstein og jafnvel Valtý Guðmundsssyni og svo síðan þeim sem kom á eftir eins og Hriflu Jónasi og Ólafi Thors og fleiri góðu mönnum. En eins og sérstaklega eru tveir sem eru svona leiða þessa viðræður fyrir hönd Íslendinga. Það eru 4 Danir og 4 Íslendingar sem sitja í nefndinni. En það eru Bjarni frá Vogi og Einar Arnórsson sem eru svona kannski hafa sig mest í frammi. Já, og svo náttúrulega Jón Magnússon, forsætisráðherra þessum tíma, er náttúrulega líka lykilmaður í þessu. Hann er lykilmaður og stórmerkilegu stjórnmálamaður. Hann er náttúrulega fyrsti forsætisráðherra Íslands. Hannes Hafstein var fyrsti ráðherra Íslands. En svo í ársbyrjun 1917 þá er mynduð fyrsta samsteypustjórnin á Íslandi sem Jón leiðir og hann er forsætisráðherra með hléum, 2 ára hlé, alveg þangað til hann deyr 1926. Já. Þannig hann kannski, og skýringin á þessu, ég hugsaði mikið það þegar ég var að skrifa bókina, af hverju er svona hljótt þessa menn sem leiða sjálfstæðisbaráttuna til lykta. Og það eru kannski ýmsar skýringar á því. Ein er svo að flokkarnir sem að síðan komast til valda og hafa eiginlega verið þessi 4 flokkur og hafa verið sem sagt leitt Íslands stjórnmál síðan, þeir tengja sig ekki við þessa menn. Af því stjórnmálakerfið eða flokkakerfið var svona í uppbroti á þessum tíma. Sjálfstæðisflokkurinn yngri sem nú er starfandi, hann er ekki stofnaður fyrir 1929 en reyndar er búið að stofna Framsóknarflokk og Alþýðuflokk, þannig að þetta 4-flokkakerfi er svona í burðarlegum þarna. En þetta kann að vera ein skýringin. Já, en það eru kannski líka stærri karakterar bæði fyrir og eftir eins og Hannes Hafstein sem er náttúrulega kannski allt fram á þennan dag, þekkir hann hvert mannsbad. Já, og hann er líka svona ímynd heimastjórnaárana sem eru svona mikið uppgangstímabil, mikil bjartsýni svona svífur yfir vötnum, sko. Við megum ekki gleyma því að árin áður en að fyrir fullveldi, þessi stríðsárin eru mjög erfið ár. Já. Þannig að það er ekki þessi sama stemming, það er ekki sama svona, ekki svona þessi sami sjálfstæðisandi, en það kemur í ljós að þegar er haldin þjóðaratkvæðagreiðsla fullveldið í október 1918, þá er þáttakan 44%. Já, en það kannski, maður velti kannski líka fyrir, var kannski almenningu líka orðin þreyttur á þessu, eins og náttúrulega það var bara áratug fyrr sem að deilurnar stóðum uppkastið. Já, hluta til, sko, en stríðið hefur þarna mikil áhrif og ég segi nú, orðaði þetta einhvern veginn þannig í bókinni að sjálfstæðisbaráttan hafði fjarað dálítið út og eftir 1915 þá voru gerð dálítið merkileg stjórnarskrárbreyting sem meðal annars færði konum kosningarétt og eftir það eru menn dálítið bara uppteknir af það eru hérna vöruskortur, það er siglingateppa á tímabili og menn er ekki svona að hugsa þetta og svo er einmitt stríði sem veldur því að Íslendingar vilja fá fullgildan siglingafána. Þeir voru búin að fá fána 1915 en vildu fá fána sem gætu siglt með heimsins höf og fara með þessa beiðni, eða Jón Magnússon fer með þessa beiðni til Danmörku 1917. Já. En þá segja þetta, nei, þið fáið ekki fána, en ef við ekki bara setjast niður og ræða málið allt og bara leysa þessar deilur sem eru búin að eitra samskipti þjóðana í áratugi. Við kemur dálítið flatt upp á Jón. Já, og Jón er svona dálítið tvístígandi. Já. Og það situr líka í mönnum uppkastið.
að menn fari á stað og svo rísi einhver svona mótmælabylgja og andstaða, þannig að þetta verði ekki til neins, þannig að hann er mjög tregur fyrst. Já, en þarna eru alltaf aðstæður líka í heimsmálunum. Þarna eru alltaf aðstæður í heimsmálunum. Þarna er sjálfsákvörðunarréttur þjóðanna á hversmannsvörum og gleymum því ekki, það eru mörg önnur ríki í Evrópu sem fá fullveldi að sjálfstæði á sama ári og Íslendingar. Júgóslavía verður til og hún er formlega stofnuð 1. desember 1918. Þannig að það er ekki bara sama ár, það er sko meira að segja sami dagurinn hjá einu öðru ríki. Og svo eru það Eystrasaltslöndin, Finnland hafði fengið fullveldi 1917, Pólland, Tékkóslóvakíu, Austurríki, Ungverjaland er að leiðast í sundur. Þannig að Íslendingar njóta góðs á þessu, eiginlega fá sjálfstæði á þessari fullveldis eða sjálfstæðisbylgju í Evrópu. Já, og svo náttúrulega líka Slesvík. Já, ég vil meina reyndar að það hafi ekki haft eins mikil áhrif og menn hafa oft talið vegna þess að það var ekkert útséð hvernig stríðið myndi fara þegar að menn byrja að semja. En svo náttúrulega haustið þegar þjóðir að tapa, þá sjá Danirnir að þeir geta bent á hvað þeir voru góðið í Íslendinga til þess að fá að Danir í Slesvík geti sameinast að mörgu aftur. Já, en svo eru líka þessi hugtök sjálfstæði og fullveldi að nú kemur börnum kennt í skólum að Ísland hafa orðið sjálfstætt ríki í 1944 en svona í þjóðréttarlegum skilningi er engin munur á sjálfstæði og fullveldi. Nei, en sko þetta er lýðveldisstofnunin stórmerkileg og náttúrulega hinn endanlegi punktur af því þá rjúfum við öll tengsl í Danmörku eða svona stjórnskipuleg tengsl í Danmörku og stofnum lýðveldi en Ísland var sjálfstætt 1918 og þetta, ég verði að kynna bókina og halda erindi og þá verði ég var við það að það eru svona óljósar hugmyndir þetta. Urðum við fullvalda 1918 og svo sjálfstæði 1944. Og ein skýringin af þessum ruglingi eða þessum svona óljósu hugmyndum sem fólk hefur þetta held ég að kunni að vera svo að bara hugtaki fullveldi vefjist fyrir fólki. Sko, að því fyrir 1918, í byrjun 20. aldar, þá voru Íslendingar að krefjast þess að Ísland er viðurkennt sem sjálfstætt land. Og síðan gekk það ekki nógu langt og þá sögðu menn við viljum fullvalda ríki. Já. En þá vorum við ennþá með danskan kóng, það líka kannski veldur þessu miskilningi. En þá fórum við að tala um að jú, við erum orðin fullvalda en núna þurfum við að fá algjört sjálfstæði. Þannig þetta er svona dálítið ruglandi hugtakanotkun og það er kannski ekki nema að vona að fólk hafi óljósar hugmyndir þetta. En Ísland varð sjálfstætt ríki 1. desember árið 1918. Já, en þetta er það sem er kallað súfren. Sovereignty. Já. En það er líka athyglisvert þessu sambandi að fullveldi mikið notað bara í stjórnmálaumræðu samtímans. Og þá er oft líka talað fullveldi eins og það sé marglaga og í stigum, en alltaf reyndin er ekki slík, annarkvort eru ríki fullvalda eða ekki. Já, það segja lögfræðingarnir, en fullveldi er náttúrulega, ég veit ekki hvort við höfum að fóra okkur í umræðu það. Þetta er náttúrulega mjög viðkvæmt mál í dag, samandi við Evrópusamstarf og fleira þáttöku í NATO og svona. En það er enn einn ástæðan fyrir því að ég held að við eigum að þekkja þessa tíma. Hvaða hugmyndir höfðu Íslendingar á þessum tíma fullveldi og sjálfstæði? Þetta er bara partur af okkar menningu og okkar arfleið. Við eigum að þekkja hana. Og eins og ég sagði áðan, mér finnst alltaf svona eins og þessi þekking á þessum tímabili, þessum árum þarna þegar sjálfstæðisbaráttan er leið til lykta, þekking á þeim mönnum sem leiddu þessa baráttu eða sem sagt, þennan sigur áttum stærstan þátt í þessum sigri. Hún er ekki mjög mikil. Nei, og við kannski erum líka sem er kannski einkenni á góðum sagnfræðiritum að við kannski erum að sjá eitthvað svona, öðlumst ykkur nýja sýn á þennan tíma. Já, ég vona það. Ég gerði það með því að sökkva mér onni í heimildir á þessum tíma. Og ég er náttúrulega það sem ég er að gera, þessi bók er ætluð almennum lesanda. Þetta er ekki svona stíf fræðibók, þetta er frásögn og hún ríkulega myndskreytt. Og ríkulega myndskreytt og hún á erindi við okkur. Þetta eru atburðir sem að eiga skírskota til samtímans, tvímælalaust. Ég þakka kærlega fyrir komin í þáttinn. Þakka fyrir sömuleiðis. Við sjónvarpsáhorfendur að doka við því að við höldum áfram hér að loknum auglýsingum. Ef þið viljið súper díl á potti, persónulega góða þjónustu
Og mannleg samskipti og ég og Hafsteinn tilbúin til þess að veita ykkur það. Alltaf. Heiti potta.is Höfðabakki. Jólatónleikar Pálma Gunnars í Austurbæ. Forsala-miða í fullum gangi inn á tix.is/Pálmi. Njóti jólana með fjölskyldu og vinum á veitingastaðnum Haust. Vinsæla ameríska jólahlaðborði snýr aftur. Bókaðu borð á haustrestaurant.is. Lúxusgisting í fallegu friðsælu umhverfi. Láttu drauminn rætast með gjafabréfi á Hótel Grímsborgir. Gleðileg jól. Í Kokku finnurðu fallegar og nytsamlegar gjafir fyrir fagurkeran, sælkeran og byrjandan. Kokka Laugarvegi, kokka.is. Fössi, gjöf allra tíma og tækifæra. Gefðu einstaka upplifun jólin, krauma.is og tix.is. Bernhard Laxdal, dásamleg dömubúð í 80 ár. Laxdal.is, Skipholti 29. Gefðu heilsubótum jólin. Sundkort er góð jólagjöf. Upplýsingar á itr.is. Komið sæl og blessuð, jólatónleikar Pálma Gunnarssonar eru næstkomandi helgi. Ég er hérna komin og ætla að kíkja á æfingu núna fyrir tónleikana og svo ætla ég kannski að ná á honum Pálma nokkrum orðum. Leggur frið þegar fellur mjög og drífa grunn eins og heimurinn í grafeins haldinn niður í sér andanum stund eftir vænting í augum á sjá allt eitthvað svo spennandi í dag jafnvel kísa hún tiplar á tá hvorir tæplega mala sitt lag svo ómur og samljómur til eyrnar bænum söng. Jæja Pálmi, nú ert þú að halda tónleika núna 15. desember. Hvað er svona öðruvísi við þessa jólatónleika? Heldur en einhver aðra? Já, mögulega. Ég veit ekki alveg, ég meina ég náttúrulega hef svo sem engan samanburð þannig en ég veit að margir af þessum jólatónleikum eru náttúrulega risastór sjó, mikið lagt í sko sviðsetningar og leiktjöld og svona. Ég er allavega pínlítið langt í burtu frá þessu. Já. Ég er bara fyrst og fremst með mannskapinn á sviðinu og síðan erum við bara að spila lög sem við fílum að spila. Já. Og bara góður mannskapur og falleg lýsing og svona reyna að hafa þetta svolítið svona slagt og heimilislegt sko. Er það ekki bara langt mest jólalegt? Jú, fyrir mína parta finnst mér það sko. Já. Ég hef farið á jólatónleika erlendis þar sem að þetta er svolítið viðhaft sko að það er bara fyrst og fremst músíkin og músíkantinni sem eru látnir ráða ferðinni skilur. Og ertu með flott lið með þér, flotta músíkanta? Já, alltaf. Já. Legg alveg svakalega mikið upp úr því. Já. Ertu mikill jólamaður svona inn við beinið? Já, ég er það nú reyndar sko. Ég alin upp út í litlu þorpóttalandi þar sem að jól skiptu gríðarlega miklu máli og það er sko alveg geggjum minning sem tengist þeim skilur. Það er eplalyktin til dæmis skilur og annað slíkt sko og náttúrulega miklu minni læti og þú veist það var bara þessi stemming sko. Fólk var virkilega að búa til hátíð sko. Og síðan mér finnst þessi ástíð mjög skemmtileg. Já. Þannig þú ert svolítið að endurspegla bersku minningarnar í tónleikunum? Hluta til, já. Já, mér finnst það. Skemmtileg. Og ég hef verið að syngja líka svolítið það, sko, textarnir fjalla svolítið mikið svona þessa
þessa tilfinningu. Já, það er eitt af því sem manni finnst svolítið einkennandi við lögin sem þú ert að syngja, jólalögin. Já. Það er hvernig þú fangar einhvern veginn þennan rótar jólaanda. Já, mér finnst þetta snúast fjölskylduna, mér finnst þetta snúast væntu þykjuna á fólki okkar og mér finnst þetta snúast að það er einhver að koma heim og það er einhver sem þú veist, ég meina, ættingi sem einhvers staðar staddur, einhvers staðar hann að koma heim og þetta er ákveðin svona stemming sem í gangi og mér finnst, hún mjög sterk í mér. Já. Samanber það að ég að fá núna dóttur mína heim frá New York. Já. Og það mikið tilhlökkun, skilur. Og þannig hefur alltaf verið, sko, þessi jól sem ég svona hef virkilega verið að njóta mín, þá er þetta svona þessi stemming. Fjölskyldur saman. Já, ullasokkar og kakó. Já, akkurat. Og ekki fara mikið út, þannig nema bara í gönguferði til þess að vera svona, til þess að halda í við. Matinn, matarátið, akkurat. En hvað er þetta margir tónleikar sem þú ert að halda núna? Við erum með tónleika 14. og 15. Já. Og við erum með kóluppselt 14. og eigum miða eftir 15. Já. Og þannig að bara fólk getur náð sér í miða á Tyrks.is, bandstrykk.pálmi. Skástrykk. Auðvitað. Og Austurbær, ertu með einhverja tengingu við þetta hús? Já, ég er náttúrulega með mjög sterka tengingu við það. Já. Ég lék ansi margar sýningar á sínum tíma þegar að Jesus Christ Superstar var sett upp á sínum tíma. Já. Ég segi stundum að ganni, ég var hengdur þarna svona 60 sinnum eitthvað svoleiðis. Þannig að þetta er kannski svona, þetta er svona þinn staður að vera. Já, þetta hús er náttúrulega mjög sjarmerandi og það er náttúrulega, það var rosalega gaman að taka þátt í þessari uppsetningu. Hún var geggjuð, hún var stór og mikil og við vorum með Andrew Lloyd Webber á fremsta bekk á fremsýningu og höfundana og svona, það er stemming. Það verður gaman að koma að því. Ég er búinn að fara þarna aðeins og skoða backstage eða búningaðstöðu og svona. Já. Og það er bara nákvæmlega eins og það var fyrir 40 árum síðan. Já, húsið hefur haldist frekar og óbreytt og fólk hafa margar minningar þaðan, þannig ég held að þetta sé alveg fullkomin staðsetning. Já, sko, það er enda búið að breyta salnum, það er búið að taka bíósalinn úr þessu og þetta er orðið svona tónleikastaður meira, en það er sami sjarminn yfir því, sko. Algjörlega. Og ég hlakka mikið til að stilla upp þarna og spila. Yndislegt. Góða skemmtun, segir nú bara og gleðileg jól. Já, takk, sömuleiðis. Öll mannanna bók og frá afskekktum bæ út við sæ ómar kveðjandi gleðileg Prjónað af ást er einstaklega vönduð bók með fallegum og fjölbreyttum prjónauppskriftum fyrir þau sem okkur þykir vænstum. Vaka Helgafell. Allt svo mátulegt. Kormákur og Skjöldur, Skólavörðustíg og Laugavegi. 9 líf ævintýramannsins Gísla Steingrímssonar eftir Sigmund Erni Rúnarsson. Stórskemmtileg ævisaga Eyjapeyja. Veröld. Fallegar vörur fyrir þig og þína. Íslensk hönnun og vistvæn framleiðsla. Lean Design, lífstílsverslunin þín. Allar upplýsingar afgreiðslutíma, örugga skiladaga og almenna þjónustu í aðdraganda jóla má nálgast á postur.is/jól. Pósturinn. Ég er alltaf að hugsa að bera ekki á mig neitt sem er skaðlegt fyrir mig eða umhverfið mitt og þess vegna er ég svo himinlifandi með Taramar húðlínuna. Ég samsama mig algjörlega Taramar húðvörunum af því að þær eru svo afburðahreinar. Þær eru lífrænar, lífvirkar, innihalda engin skaðleg efni, hvorki fyrir líkama né húð og svo innihalda þær engin rotvarnarefni. En eigi að síður þær afburða virkar af því þær byggja á langtíma rannsóknum. Mér finnst það frábærir.
Taramar. Ný kynslóð af einstökum húðvörum. Jólatónleikar Pálma Gunnars í Austurbæ. Forsálamiða í fullum gangi inn á tix.is/Pálmi. Pílukast, borðtennis, biljard og margt fleira. pingpong.is. Sendu ljósmyndir beint í Wi-Fi myndaramanna frá Svíks með einföldu appi computer.is/57. Dæmisögur Esops. Öll börn elska dæmisögur Esops. Bók sem lifir með þér alla ævi. Klassískt meistaraverk. Gandreið á geimöld seinna bindi af sjálfsævisögu Ragnars Arnalds, fyrrum þingmanns og ráðherra. Tindur. Glæsilegur náttfatnaður og undirföt í jólapakkan. Ynja undirfataverslun Glæsibæ. Frí heimkersla af öllum matarpökkum hjá 1, 2 og Elda. Njóttu dagsins, við sjáum kvöldið. 12.is. Vönduð ljós fyrir heimilið. Rafkaup Ármúla, rafkaup.is. Heslinnetur með Irish Coffee. Bragðgóð freisting sem þú verður að prófa. Háberg. Húsumsjón eignaumsjónar ný þjónusta við húsfélög og rekstrarfélög þar sem eftirlit og umsjón með sameigninni. Hér bjart yfir fólki, en það aukaatriði. Allir eiga sitt eigið myrkur. Svona eitt ljóðina í þessari fallegu bók Skuggavið eftir Sindra Freysson sem sestur hérna hjá mér. Náttúrusmíð mikil, þessi bók, til hamingju með hana, ofsalega falleg með myndunum þínum, norðan á landi, heimahögunum úr Aðaldal. Jú. Og þú ert í rauninni að yrkja til náttúrunar, náttúrunar og það ofsalega fallegt ljóð sem bókin byrjar á. Á Norðurlandi norðurljós bara ljós. Sem sagt. Þetta getur ekki byrjað betur. Temabók. Já, einhver leyti. Þetta ástarjátning eða ástaróður til sama svæðisins. Já. Og það svæði jörðin Hægi í Aðaldal, í Þingeyjarsýslunni. Og þetta jörð sem búin að vera í ættinni í yfir 100 ár. Já. Og afi kaupir sinn hluta jarðarinnar 1923 og þarna hefur okkar fjölskylda verið síðan. Pappi fæðist þarna, 8 systkina og síðan hefur eignast hluti, ættingina eignast jörðina upp úr 2000 og þá fór ég að koma meira þarna til að skrifa og þó ég hef komið sem krakki. Þú veist, þá var ég miklu meira ástfanginn af jörðinni þegar ég kem þarna. Og maður finnur fyrir þessum sterka streng í bókinni. Já. Þetta ástarjátning. Þetta ástarjátning og síðan alltaf blandast ástin inn í það líka, svona, þessi veraldlega ást milli manns og konu. Jú. Og þetta vefst allt saman vegna þess að þetta alltaf ástin á náttúrunni og ástin á manneskjunni náttúrulega hluti af sömu heild. Einmitt. Margt af þessu mjög meitlað og það má segja til dæmis í þessu ljóði, þú skilur það best, það sem þú getur ekki fengið, það líkast þér. Þú ert að grufla mikið. Já, ég býð oft til einhverja texta sem ég byrja síðan að sníða af til að fá einhvern harðan kjarna. Og þegar sá kjarni kominn þá verður hann miklu opnari fyrir túlkun. Þannig að þetta samspil og samtal milli lesandans og höfundar verður miklu frjórra. Já, og þú gefur lesandanum mikið svigrúm. Ég geri það. Ég treysti lesandanum. Og vegna þess að lesandinn á að vera traustsins verður. Og ég held að góður texti og góð bók finni alltaf rétta lesandan. Og svo góður lesandi finni alltaf rétti bókina. Þetta heimur andstæðna en milli þeirra bergmál. Já. Þarna fær lesandinn að njóta sín. Nákvæmlega. Þarna lesandinn hinum megin, sko. Það bergmál á milli. En Sindri, af hverju maður að þessu? Þetta 13. bókin? Þetta 13. bókin mín og skulum bara vona að það sé lukkudæla. Af hverju maður að þessu? Ég held bara að maður ráði ekki við það. Þetta ekki eitthvað sem maður verður að gera? Maður verður, sko. Og maður fer af stað og ekkert endilega með það í huga að þetta verði fyrir sjónir almennings. Það bara bónus vegna þess að það skiptir maður máli að verkið svo gott
og að maður sé búinn að koma frá sér einhvers svona tilfinningu eða mynd eða hugmynd sem hefur hvílt á manni. Og eins og þú veist sjálfur, þá þetta eiginlega jafn sterk hvöt og bara anda sér súrefni og þú veist, vera til og elskast og nærast og svo framvegis. En færðu stundum leið á þessari þráhyggju, maður sér allt verða ljóði. Það læður mann aldrei í frið. Já, það blundar alltaf í manni, En ég vinn oft texta þannig að ég lengi að safna í þá, þú veist. Það kemur setning hér og mynd hér og svo framvegis. Og síðan þegar einhvern veginn uppistöðulónið er fullt, þá sest maður niður og bókin kemur að stórum hluta. Já. Það er ofboðslegur kraftur í ljóðinu á Íslandi þessar mundir og ég veit ekki hvað mörg ár liðin frá því að því var spáð dauða, aldauða, fullkomnunar, kulnunar. Þvert á móti hefur það dafnað og vaxið og þetta form hittir samtíma okkar mjög vel fyrir. Já, ég oft velti þessu fyrir mér, vegna þess að eins og þú segir, það er búið að spá þessu ágæta ljóði andláti og skelfilegum, hræðilegum dauða í 50-60 ár allavega. Og ég held að núna þegar þessi knöppu samskiptamiðlar sem bara Facebook og Twitter og svo framvegis, að þá einhvern veginn, að því ljóðið þú veist, það er ekkert skildaljóð þessi knappt. Ljóð getur verið orðmargt og það getur verið langt og það getur verið prósaljóð og allt mögulegt. Ljóð bara eins meðsjótt á skáldin. En ég hugsa að einhver leyti, þá er þetta knappa form sem einhvern veginn sýnir sýnir kannski betur en öll önnur form inn í eitthvað svona sálarlíf höfundar. Höfði til fólks einhverjum hætti, sást ekki til allra. En þarna farðu meitlað, knappt form sem að kveikir myndir og einhvern veginn kallast á við nútímann þar sem allt er svo knappt og konsentrerað. Og gott dæmi þetta er ljóðið eitt af þessu knöppu, við leitum til að lifa, við leitum en finnum aðeins leitina. Þetta er vel gert. Takk. En þarna ertu að þjappa. Já. Þú hefði getað skrifað svo miklu meira. Já, einmitt. Þetta endar svona. Þessi texti þarna er til dæmis úr miklu lengri bálki og síðan bara fjast maður niður og þetta var kjarninn sem að mér fannst skipta máli. Verður maður að ydda og ydda? Það er missamt. Ég hef alveg skrifað ljóð sem eru miklu orð, fleiri og stríðari. Ég eftir hrun skrifaði bók sem heitir Ljóðveldið Ísland og hún var svona svar við hruninu og hún var mjög pólitísk og mikil kraftur í henni og mjög hrá og það átti við á þeim tíma. Þetta á við sjálf mig á þessum tíma. Skuggaviði. Já. Af hverju heitir hún það? Það er flottur fyrir. Takk fyrir það. Ef við kannski bara leyfa lesandann? Já, ég held að bara láta lesandann lesa bókina og ná því. Ég held það sé besta svarið. En bestu þakkir fyrir að koma og deila með okkur efninu úr þessari flottu bók sem er hjartað í landinu og landið í hjartanu eins og stendur aftan á bókinni. Við skiptum yfir í aðra sálma, aðra texta, önnur ljóð eftir andartak. Já, svona líkur stútfullum pakka hjá okkur í kvöld í þættinum 21. Ég verði eiginlega að minnast á þessa mynd eftir að Halldór í Fréttamanninn í dag. Þarna er hún Bára Halldórsdóttir komin á stall Jóns Sigurðssonars. Jón er svona dálítið kvumpinn þarna á gangstéttinni fyrir neðan. En hún hefur hringt honum niður. Já, Bára ætlaði nú að segja er með símann sinn fræga, komin á stall og hefur nú heldur betur verið hampað á þjóðsynni. Já, og það er einhver Facebook-grúpa til eða ekki, það heitir Takk Bára eða eitthvað svoleiðis og ætlar að vera fyrir utan Héraðsdóm þegar að Bára mætir þangað, mér skilst það síðan mánudaginn, þegar lögumenn Reimar Pétursson, lögmaður, hann hefur kallað hana til skýrslutöku og á lögmaður fjórmenningana? Já, fjórmenningana í Miðflokknum. Þannig að þetta vindur upp á sig með einhverjum hætti, við sjáum hvað setur. En við þökkum fyrir okkur í kvöld og biðjum að heilsa bara í bili. Akkúrat, bless.